¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Aquí su amigo Magic Lalo. Bienvenidos a ML Sounds, el canal donde les traigo tips, tutoriales y mucho más sobre mezcla de audio. El día de hoy quiero probar este plugin de Shadow Hills, que es un compresor pues muy famoso así de esos carotes, ¿verdad? Que nunca voy a tener. Si el plugin me gusta, mejor compro el plugin porque el fierro está muy caro, así $6,000, $7,000, bueno, no tengo ni idea, pero bueno, he tenido la oportunidad de trabajar con este aparato. Lo que me gusta de este compresor, las texturas que tiene, el color que tiene. Esta es primera vez que voy a probar yo el Shadow Hills en plugin. Bueno, lo voy a probar en la batería ahorita a ver cómo suena y luego voy a ir probando en otras cosas de ahí que tengo en este mix. Les voy a poner un pedacito de cómo suena la batería. Bueno, todo para que más o menos sea una idea. Bueno, eso es lo que tengo ahorita. Voy a probar en la batería. Vamos a ver qué sonido le podemos sacar con esta cosa. No voy a hablar, nomás voy a ponerle y voy a estar ahí jugando con jugando con los botones. Son como dos compresores en uno y tiene acá también tres diferentes de color o algo así, o textura, no sé cómo se le puede decir. Voy a probar primero las texturas, el color. Quiero ver cómo suena el plugin. Ya más o menos tengo una idea de cómo suena el hardware, pero vamos a ver cómo suena aquí. A ver, voy a poner este pedacito donde se escucha la tarola. Me gusta acá en Steel. Bueno, yo creo que me quedo aquí. A ver cómo suenan ahí los tambores. Sin. Con. Ay, güey, me está convenciendo esta cosa. Bueno, a ver, vamos a probarlo en otra cosa. Sí me gustó cómo suena en la batería. Vamos a ver en el bajo. Tengo en mi bajo. Por cierto, esta canción es de mi grupo. Este bajo que compré, y bueno, ya tiene rato que lo compré, nunca me... De primero me gustaba cómo sonaba, pero después como que no sé qué pedo. Yo creo que hay que cambiarle de cuerdas, ¿verdad? No sé. Acá tiene unos presets ya hechos también, por si quieren jugar con los presets. A ver, vamos a ver un preset de bajo. Bass finger, a ver. Bueno, no sé si... Bueno, está subiendo un poquito de volumen, pero vamos a bajarle poquito. A ver, vamos a ver ahí. Vamos a agarrar un buen color. A ver acá en Iron. Y eso que, como les digo, el sonido de este bajo es súper batalloso y suena bien. Como más amarrado, ¿verdad? A ver, vamos a poner la batería y el bajo nomás con eso. Vamos a escucharlo sin primero.
Ahora con... Wow, ya me está gustando el bajo. No me gustaba cómo sonaba el bajo, la neta. Pero ahí está. Fuck it. A ver, ahora vamos a probar en el bajo sexto. Ahora, no estoy diciendo que vayan y lo compren y se lo pongan a todo, ¿verdad? Pero yo lo estoy calando en todo y se oye bien. Dejen poner en mute mi compresión paralela para la batería acá. Muy pronto les traigo un video de eso para que vean qué pedo ahí. Vamos a quitárselo. Probarle, vamos a jugar con este a ver qué. No, sí tiene ese colorcito que me gusta del Shadow Hill, sí lo tiene. Sí está muy cerca del hardware, aunque los analogísticos digan que no. La tecnología les anda pisando los talones y bien. Pueden decir lo contrario, no le hace. Ahí se pueden desahogar en los comentarios, pero sí. Ahí me gusta esa compresión ahí, como que guau, guau. Ahora con todo, vamos a poner los tres. Ahí me gusta, ahí mero. No, ahí está bien. Déjense los tocos sin el Shadow Hills, todo esto. Vamos a ver cómo suena. Ahora con el Shadow Hills. Creo que ahí en el acordeón y el saxofón, pues la neta no se ocupa, pero vamos a probar a ver qué pedo, ¿verdad? Vamos a ver cómo se oye ahí. Oh, se oye rica esa compresión. A ver acá con este. Bueno, seguimos jugando. Vamos a ver cómo se oyen con todo. Luego, bueno, vamos dándole para no aburrirlos.
A ver ahora. Vamos ahora a probarlo en el Mix Bus. Se metió como quisiera encontrarla. A ver otra vez. Bueno, en el Mix Bus, ahí más o menos me gustó cómo se oye ahí. Aquí es sin nada. Ahora sí con el compresor. Muy bien. ¿Y si prendo los otros? Wow. Está bonito el color. Watchen, se lo voy a poner y quitar a todo. Nomás para que vean cómo cambia el color bonito, ¿verdad? Ahí va para atrás. Pues bueno, definitivamente es algo que va a estar en mi colección de plugins. Me quedan 13 días el trial. Voy a aprovechar y acomodárselo bien aquí en esta producción. Para aprovechar los 13 días y hay que comprarlo. Bueno, yo sí lo voy a comprar, sí me gustó mucho. No sé a ustedes qué les parezca. Si hay alguien que lo conoce mucho mejor y nos puede dejar datos en los comentarios, pues adelante. Así aprendemos todos. Y pues bueno, espero les haya gustado mi video. Recuerden darle like, suscribirse a mi canal, por favor. Y nos vemos pronto. Ahí estamos. Bye.